se ihleva al priuse rülli. Olgu pistoda alati võõr, või peitku ennast hoopis tapuus. Oh, Jaan, tere! Jule hea, et sa tulid. Super, super. Istu maha. Mõnede mõnust. Vaata, mis toimub. Sa lõpted, mis sulle saak teed. Mis saak? Sinna pole tüdruk. Keppi saab või? Loomulik, täna saab isegi pime keppida. Panomees oled või? Mis läisi? Panomees, sommide välja. Sa täna jääb põruta, siis on täitsa jamad. Ma ütlen ausalt, parem must minevik kui lilla tulevik. Ah, käib putti. Vaata seda. Vaata seda. See on printsess. Muses seda plikat täna panedki. Rahulikult, et ta on karvane. Karvased naised on nii kiimased. Rinna ja renne pikas. See on koos torvikuga ju. Kõle, see on Viljandi folgi värk. Need kaks filoloogi hakkavad täna veel põrutama tead. Ma räägin ta ära sulle. Oot, oot, kuule. Ma olen proovida, siis saa vaata. Kuule, kõrsa, uuh. Võta prillid. Okei. Okay. Ma tausin, et ma olen 200 naist maha võtnud teie prillidega. Okei. Okay. Okei, okay, ma olen proovinud, sa siis vaata. Okei, okay, ma vaatan. Rauliku! Tšau, kule! Tšau! Tead, mul on elu on perses. Sul on ka perses? Jaa, ma saadan selle teatri ja näitlemise üldse kus kurad. Ma ei viitsi enam näidelda. Ma olen nüüd olen panomees. Jaa, saad aru, ma olen panomees. Mis asi? Seksime. See on natuke väga otsekohane küsimus. On küll, jah, aga kuule, ma olen ju panomees. Vaata, mul on tšakrad praegu möllavad, kõik siin ümber naba. Mul on energia, aatomenergia, kõik tahab välja tulla. Saad aru, mul on seen tahab välja tulla. Mul on praegu Hiroshima. Mina ei taha enam elada, andke mulle nuga palun. Ärge, palun nuga. Valev, tead, mis on või? Tead, mis Tamsaare ütles või? Elu ei olegi üldse enne surma. Kuule, aga kui sa ei taha enam näitlemisega, tegelikult sa ei pea enam näitlema ju. Lähme koos Tartusse. Tartus ei ole nagu nii raha vaja. Väga õige. Sõidame me. Ja mingu see teater putsi. Tamsaarele, ma keeran taha. Nüganen, lakku persed. Rohuma, ime türa. Väeots, siit on annas tävi. Kui mida sa jõlitad mind, ah? No käi mul kogu aeg ära, mida sa tolte? Kogu aeg, mine ära, palun! Kogu aeg ära jäita mind! Lase elada! Ära käi mul ära kogu aeg! Mine maa! Mine ära! Kuule, oota nüüd, kus sa lähed? Kuule, ma olen palomees ju! Kus sa lähed palomehest? Ja mind on niimoodi?